Le bon Dieu me dit, chante, chante, pauvre petit. C'est ce refrain de Béranger que Desrousseaux a choisi comme épigraphe pour tous ses recueils de chansons. Pourquoi? C'est qu'il a ressenti, tout au long de sa vie, comme un bienfait du ciel, ce besoin et la faculté qu'il avait de chansonner, c'est-à-dire d'exprimer de façon plaisante les joies et les peines du petit monde qui était le sien. Le bon Dieu me dit, chante, chante, pauvre petit. Pauvre petit, voilà bien l'épithète qui lui convient et qu'il accepte d'ailleurs avec un certain orgueil. Pauvre il l'est, et petit, c'est-à-dire modeste, également. Eh bien, c'est dans la pauvreté qu'il va chercher son inspiration et dans la modestie qu'il façonnera son expression. Car il ne connaît, quand il se met à écrire, que le dialecte des pauvres. Qu'à cela ne tienne, c'est en patois qu'il écrira, et quoi? Les plus modestes des poèmes, des chansons. Chante, pauvre petit. Comme tout cela est simple et tout naturel. Il n'a qu'à regarder, écouter autour de lui. Tous ses motifs sont là. Il lui suffit de sentir, d'éprouver, mais surtout de compatir. Son cœur éclaire ces petits modèles d'un rayon d'humanité, et voilà que resplendit une poésie simple et vraie, qui s'insinue dans les âmes et se grave dans les esprits. Le bon Dieu m'a dit chante, et il chante. Et voilà que sans raison apparente, l'une de ses chansons va éclipser sa propre popularité et atteindre à une gloire, disons, particulière. Il s'agit, bien entendu, du Petit Quinquin. J'ai bien dit sans raison apparente. En effet, voilà une chanson sans histoire, sans portée sociale, sans vertu d'aucune sorte, sans moralité, qui n'exalte aucun sentiment, qui ne glorifie ni événement ni personnage, qui ne flatte aucun chauvinisme, sans la moindre louange pour la cité, ni pour le pays qui m'a donné le jour. Et elle va, cette chanson, par on ne sait quel miracle, devenir l'hymne de toute une province, de toute une région. Avouez que le mot miracle n'est pas trop fort. Il faut une conjoncture, je dirais même une conjuration de sentiments et d'événements mystérieux pour qu'un refrain puisse ainsi atteindre à l'insigne privilège de symboliser un pays et d'en devenir l'emblème sonore, l'allégorie. Et le miracle est d'autant plus grand que la chanson est une berceuse, c'est-à-dire d'un rythme qui ne convient pas du tout aux enthousiasmes, aux solennités ni aux réjouissances. Enfin, quel arrangeur, quel musicien serait assez déraisonnable pour tenter d'accommoder cette litanie à des circonstances pour le moins animées? Eh bien, c'est le peuple qui va s'en charger. Il va la chanter de toutes les façons. Il va transformer cette cantion d'ormoire en polka, en marche, en part doublée et même en charge, comme il saura parfois lui donner la majesté d'un hymne ou la gravité d'un cantique. Le Petit Quinquin, c'est son affaire, c'est sa chanson à lui. Et ce choix fait honneur aux Lillois et bien sûr à tous les ch'timis qui l'ont adopté. Car le fait est rare, pour ne pas dire unique, qu'un peuple choisisse, pour chanter sa foi, sa joie et sa fierté, qu'il choisisse la chanson douce et paisible entre toutes d'une maman qui endort son enfant. C'est sans doute ce qu'il y a de plus beau et de plus émouvant dans le Petit Quinquin. Une sorte d'amour filial. Car s'il fallait trouver à tout prix une raison à cet engouement collectif et incompréhensible, je dirais que le Petit Quinquin est, pour les hommes et les femmes de chez nous, la première chanson entendue et qu'elle était fredonnée par moments. Première semaille de souvenirs. Et c'est peut-être tout compte fait la voix des mamans qui chante au cœur des gens du Nord durant toute leur vie et qui fait que chacun d'eux est soi-même le Petit Quinquin.